myit shagrau, shi tsawra myit shagrau, shi yubak yawng hkungga, kabu myit hte jahtau, Yesu gungdaw, sumsing tingnyang grup hkrum, ahkang mahkawn let tsun, shi myit shagrau, shi anhte pra sai hta, seng yen hkam ai masha, sagu kasha anga prat dut hta hta, hkye masha n ma, anhte Karai Kasang, shi myit mahkawn, anhte kabu gara, shi hta prat dut nga nga, kabu ai myit hte ya shi hpe shakawn. Anhte hkring myit htaw na, timung shakawn ai ga, tutnawng n-gau, shi hpe shakawn sumra, anhte hkawhkam hkungga, sagu kasha anga prat dut hta. Anhte ramma shi shadang sha ni hpe e, galoi mung tsun dun yang nga ai, galoi mung tsawra let bang makang nga ai, Wa Karai Kasang e, nang jaw chyeju hpe shakawn ai, dai ni du hkra, tsawp hkrum na hkawhkam ni na ga ai, Wa Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai, Wa Karai Kasang e, ga na de mung, dai zawn na ramma ni hte e, hkum jaw let, jahpa na ahkying aten hta e, mung mi kaw na rawt di na e, ya kyin nan hta e, ndai zawn na, mungkan na mauhpa ngu ai hpung de e, sa chye nga ga ai, Wa Karai Kasang e, grau na e, ndai gaw e, sa du shang lawm nga ai ramma shi shadang sha ni ngai hpe, sa hpe de Wa Karai Kasang galoi de mung, lam madun la ya rit, grau na matu na rai timung, tinang lai wa sai 2019 ning hta e, ndai zawn na, myit lawm hkum lawm rai na, nam du a sasana magam bungli hta rai timung, shang lawm hkum hpe am lawm daw jang, lai wa sai, Wa Karai Kasang e, matu na, ya 2020 ning hta rai timung, tinang a myit nnan, n-gaw ntsan nnan hte e, matu na Karai Kasang a magam bungli hta e, grau grau na shagu shaja, hkum hpe am lawm daw jau lu ai, ramma shi shadang sha ni langai hpe myit dai shangun ya mi, Wa Karai Kasang e, grau na rai timung, ndai gaw n du nu nga ai ramma ni yawng a ntsa hta rai timung, du na ra ai hkying ni hta e, dai shang lawm lu na matu, Wa Karai Kasang shaman ya rit, grau na Wa Karai Kasang e, du na rai timung, ndai zawn na e, jai n-gun awai hpawng hte e sa lu na matu, ndai zawn na lam ni hku na e, karum madi shadaw ya nga ai, buga hpung a ntsa hta timung, Wa Karai Kasang na grau grau ai shaman yu jaw ya rit, matu na rai timung, ramma ni hpe e, matu na woi lakwan nga ai, grau na ramma, ningbaw sara ntsa hta rai timung, Wa Karai Kasang na grau na matu na ramma ni hpe e, matu na shawng lam hta e grau grau na e, hkum hpe am lawm daw jau ai lam hta e, grau grau na e, madi shadaw ya lu na matu, Wa Karai Kasang lam dun la ya rit, mabyaw hkang kaja shangun jaw bang ya rit, matu na rai timung, Wa Karai Kasang e, ramma, grau na, ramma shi sha langai hpe ntsa hta rai timung, grau tinang a sa hkum hkawm sa lam hta e, nam du a hpang de e, tinang a n-gaw ntsan ahkying aten ni hpe e, hkum hpe am lawm daw jau chye ramma shi shadang sha langai hpe hkum dai shangun ya mi, grau na, matu na rai timung, ndai, ya kyin nan hta de, hkring ya kashu sha ni, ginsup ai lamang ni hpe rai timung, galaw hkum hpai ma na re, Wa Karai Kasang e, shang lawm na ramma ni yawng a ntsa, Wa Karai Kasang lam dun la ya rit, grau na matu na rai timung, ndai kaw na bai hka bra wa hkying lam hta rai timung, Wa Karai Kasang lam dun la ya rit, grau na mawdaw ni hpe e hkau ya na, shadang sha ntsa hta Wa Karai Kasang lam dun la ya rit, bai ding bai ding na, madu sha, ngu jaw ya jang, tinang a dum nta rai bai wa lu na, hkawng lam ting ntsa Wa Karai Kasang lam dun la wa sum tawng la de ya rit, tinang mahkra hpe Yesu Hkristu masang na dang na hpyi lajang hte hta ya law. Amen. Ya, ko kasum. Na ra lam ni anhte ni, ndai magam bungli byin wa na matu, anhte buga hpung kaw na mung, gumhpraw n hpyi hku rai i, anhte ni, ndai ni 2000 2000, ga na tinang a atsam hte tinang i, dai hku na galaw lam re, ndai gaw anhte ni, dai ni du sa ma ga gaw, 2023 i, 23, mawdaw sha nga ai gaw 23. စုစုပေါင်း 23 နော်။ 20, 22, 23. 23 နဲ့ နားတယ် gumhpraw gaw na, na ma na mahkra kaw na lu hta la, မွန်မလေးရဲ့ ခင်ခုပါ ငါ အေး ကိုရဲ့ အေး ဒါမှ ဒါ ဂျိုင်မော် ကော မနီကော မွန်ခေါင်း အေး တော့ ဂျိုင်မွန်ခေါင်း။ Wora ajaw ni hta ni, 2700, 2700 nga ai, tang gaw anhte ni, 1700 ni, 3000 ဖြစ်သွားပြီနော်။ 3000 ဖြစ်သွားတယ်။ တကယ်လို့ 4000 ကျော်ကောက်ရမယ်။ အရှည်မရိုက်နဲ့။ ဒီလိုအတို။